Inkongolo yolutsha lweANC yamashumi amabini anesithandathu iza kubanjwa ngomhla wamashumi amabini anesixhenxe ukuya kowamashumi amathathu ananye kuMarch walonyaka. Igqiza elityunjwe yiANC elijongene nemiba yalo mbutho wolutsha libambe inkomfa nonondaba eRhawutini namhlanje yaye liyavuma ukuba selusemnyango olusuku. Noko kunjalo liqinisekile ukuba le nkongolo iza kubanjwa ngalo mhla. Amathemba phezulu kambe kweli qela liqakathiswe uqwalasela imicimbi yolutsha nanjengoko kulindeleke kokuba ekudala ilindelwe inkongolo kazwelonke yeANC Youth League ichophe ekupheleni kukaMarch. Bazigomba isifuba ngelithi konke okufuneka kwenziwa kuza kwenziwa ngaphambi kwalo mhla mkhulu. Kaloku le nkongolo ithe yamiswa amatyeli ngamatyeli ngenxa yoqulu kubhode oqhuba ngaphakathi kulutsha lweANC. It's a tight date, but we're sticking to it. So we've set ourselves quite high standards in this regard. So we think with what we have put in place, it may not be out there for everybody to see, but with what we've put in place, we are ready to really do our best to meet that deadline. Ngokwasezimalini bathi bahle kakhulu uzawufika umhla wamashumi amabini anesixhenxe kuMarch le nkongolo iza kuchopha. We do have money to take the Youth League to Congress, and it's enough for us to take the Youth League to Congress. The Youth League is the Youth League of the ANC, and as and when the ANC will contribute. Le NYTT ithi nezokhuseleko zizawube ziqwalaselwe. Eli qela lithwalise uxanduva lokuqwalasela imicimbi yolutsha lithi linethemba lokokuba zonke iingingqi zakuba nazo iinkongolo zazo ngaphandle kwale nkomfa kazwelonke. Oku nangona iMpuma Koloni phakathi kwamanye amaphondo ithe yabhangisa ezinye zeengingqi zayo. Ndingabongile Dumako kwindaba ze SABC eRhawutini.